Хьажал, вай долчу хьошалгӀа яьхкина ю хӀара къезгаш. Ши къезаг ю, йолаелла лелаш. Къезаг хӀунда олу ахь кхарах? ЧӀегӀигаш яц уьш? Аьлла хаттар кхолладала тарло-кх шу. ЧӀегӀиг олу кхарах, дукхаллин терахьехь чӀегӀигаш олу. ТӀаккха къезаг олу, къезгаш олу. Къезаг бохуш йолу цӀе мелла а шира ю, шира хилла тарлуш ю-кх оцу чӀегӀиг бохучул а. ТӀаккха вай алар ма ду, къамелехь гуттара а олуш ма ду: «Вон къезгаш ю хьуна уьш». И къезгаш хьаягӀахь, цара тӀелетта дӀайоккхур ю, олий, иштта цхьана хӀуманна тӀехь олуш ду-кх вай. ХӀорш ю и къезгаш. ХӀокхара тӀера бӀаьрг хьан дӀатилла йолу хӀума, ялта елахь а, кхин йолу хӀума елахь а, дӀаядайо кхара. Иштта цундела аьлла ду и къезгаш бохуш долу дош а, къамелехь цундела далош ду. Иштта кхарна тӀера хьадалош ду и дош. Иштта хӀуманаш ду.